Fyrir tveimur árum gerði ég Frímann Gunnarsson þáttaröðina Borgarsýn Frímanns sem var svo tæmandi úttekt á borgarskipulagi að enn vitnað í hana í virtum hópum og spjallborðum alnetsins. Alla mína ævi hefur borgarmenningin ein heillað mig, en á síðari árum hefur umhverfið þess súrnað all verulega og falskur kór hinna rétt þenkjandi gert lífið þar óbærilegt. Og því, með hugrekkið eitt í farteskinu og menntun mína, legg ég land undir fót í leit að vitsmunalífi og menningu utan borgarmarkana. Kæru skattgreiðendur, velkomin í smáborgarasýn Frímanns. Áður en ég legg af stað út á landið, þá ætla ég að tala við mitt fólk hér á höfuðborgarsvæðinu og spurja þau við hverju ég megi búast og hvað ber að varast út á landi. Hefur þú einhvern tímann farið út fyrir borgarmörkin? Það hefur komið fyrir. Eitthvað sem þú mælir með að maður fer að skoða? Mannlífið. Það mannlíf hér. Já, það aðeins öðru sinni í bænum. Það hérna að meiri... Meira stress í svo þitt og öllum og... Já, fólk hefur kannski ekkert að gera þar. Einhverja menningu að finna fyrir utan höfuðborgarsvæði? Örugglega meiri menningu. Ég myndi halda það. Þetta kaldhæðni, það ekki? Nei, þetta Ó, þú ert að meina? Kindurnar og hvað? Eitthvað meira? Hestana. Það dýralíf og náttúra, já. Þú veist að menning dregið á orðinu maður. Ó. Hefur þú einhver tíman hættir út fyrir borgarmörkin, jafnvel bara einhvers lengst út að land? Já, mikil ósköp. Ég hætti mér frekar sko inn fyrir borgarmörkina því að ég alinn og hérna á allan minn aldur utan borgarmarkana sko. Ó, vá, þú lítur svo eðlilega út. Ef að maður myndi ætla kynna fyrir landsbyðina einhverja almennilega menningu, heldur þau séu opin fyrir því? Alveg pottið. Ég hef sjálf haldið sýningar víða land. Vá, en það hefur ekkit selst neitt út á land, er það? Jú. Nú, er það? Já. Einu sinni sagt að peningar get ekki keift smekk. Vitið þið einhvað hvort að sé að finna einhverja menningu út á landin? Nei. Hafið þið kynnt ykkur það? Nei. Þannig að þetta eru svona eins konar fordómar. Nei, alls ekki fordómar sko, nei. Alls ekki. Þið hefur bara ekki heyrt að því. Nei. Já, þannig að þetta er svona upplýst afstaða ykkar. Hvað þýði það? Takka þér innilega fyrir, Kristín. Kannaðist eitthvað við hann. Þegar lagt er af stað í svaðilför þarf maður að vera vel undirbúin. Það aldrei að vita hverslags þjónustu maður fær út á landi í dreifbílinu. Þannig að ég kom vel undirbúin. Elegance og 9000, það mjög há tala. Þetta eins og einbýlishús á hjólum. Welcome to my humble abode. Þetta bækistöð mín, þetta heimili mitt, þetta höllin mín. Hér öll helstu þægindi. Rennandi vatn, hér hægt að elda ef einhver myndi vilja elda fyrir mig. Ískápur, ég fékk dýnu sem memory foam. Ég með mjög viðkvæma húð. Það annað tvíbreytt rúm þarna hinum ein. En ég nota það fyrir geymslu, ég var að fá bækurnar úr prentun. Og tökumaðurinn hann mun, þú ert komið með það ekki eitthvað ágætis tjald sem að þú getur sofið í. Tökumaðurinn mun gista í tjaldi sem að mun verða reddað frá ríkissjómarpinu. Við eigum eftir að hafa samband við þá um það. Hérna getur maður, hér eru þetta, Maggie, hún fer hvert sem ég fer. Hér erum með brjóstmynd af Giuseppe, Verdi. En hvað höfum við hér? Nýja bókin mín, Lárus og þankatröllin. Hér höfum við aðalsöguhetjuna Lárus sem hefur lært hjá þeim besta, fróðmanni. Sumir myndu kalla hann seiðkalli eða galdramanni eða eitthvað slíkt en hann það ekki. Hann með ótrúlegan heila. Og hver hér? Illa drottningin Hysteria sem að stelur fróðmanni í upphafi bókarinnar og Lárus þarf að leggja stað í glæfra ferð að leita að læriföður sínum sem haldinn föngum í flepilisturni hinum illa. Þessi bók auðvitað barnabók en það ekki víst að börn og mjög ólíklegt að börn muni skilja nokkuð í henni því að hún mjög djúp. Jæja. Þá okkur bara ekkert að vanbúnaði. Þá leggjum við að stað.
Og þá hefst ævintýrið. Mér líður eins og blaðamanninum Stanley í leitað Dr. Livingstone, einu síðmentuðu vitsmunaverunni í frumskógum Afríku. En hvað ef það leynist engin Dr. Livingstone utan borgarmarka Reykjavíkur? Hvað ef eina sem býður mín eru hungruð ljón, ótamdir apar og ómentaðir bændur? Þetta skilti segir meir en mörg orð. Fyrir mörgum stendur hér varúð. Farið ekki lengra og þau snúa við, ekki ég. Ég ætla að halda áfram, því að óbyggðirnar kalla. Fyrsti áningastaðurinn í þessari háskaförminni er á Gufu á í Borgarfirði. Þar reka hjón einkennilega ferðaþjónustu sem gefur einstaka sýn inn í hvernig landsbyðarfólk eyðir frítíma sínum. Vá, ég hérna komin bara út í sveit. Og hvað, við ætlum að fá að hitta hérna fyrir einhverjar skepnur? Já. Þessi hundur, er hann mannýgur? Nei. Nei, óf, það vond lykt. Nei, vá, hún með miklu stærri hotn en þessi sem við keyrum alltaf fram hjá. Nei, hún að stefna á mig, allt í lagi? Já, þetta heldur. Hann heitir Gandalfur þessi, hann svona hvítur, Gandalf the White. Gandalf. Og við ætlum bara í göngutúr með þar, svona gert í sveitinni. Ó, þetta kemur annar. ég kem í friði og hér eru þeir bara lausir. Og við förum bara í göngutúr. Já. Áttu til svona vagn sem þar getur dregið. Nei, ég var einmitt. Þá getur ég slakað á bara. Já, ég var samt að alla að hugsa það sko fyrir lítið börn. Þeir eru svo litli sko hafrarnir. Þeir eru ekki nógu stóri, kannski til að draga fullorna. Ó. Ef þar myndu allar vera fyrir vagninu, getur þar þá dregið. Já. Það væri sniðugt. Ég... Já, strákar, ætlið að koma. Getur þú haldið í hana meðan ég næ hinni? Ha? Getur þú haldið í hana meðan ég næ hinna? Hvernig ger ég? Þú bara heldur í spottan. Í spottan? Já, ég ætla að ná í hinna. Já. Getur þú komið inn meðan ég næ hinni? Já, ég sleppi þá bara. Bíddu vina, bíddu stopp. Þetta er algjört brjálæði. Svo er gert út á landi. Erum við að fara stað? Já, vilt þú teyma þessa eða viltu teyma Gandalf? Hvor er stærri? Gandalf er stærri. Já, þá bara þessi. Okay. Já. Þetta hefur verið gert hvað aldaraðir hér á Íslandi að fara út að ganga með geitur. Nei, held ég ekki. Ha? Ég hugsa ekki. Ekki? Nei. Af hverju ert þú eiginlega þá að þessu? Bara ég var svo skrítin. Já, eru þið tryggð? Já, reyndar. Ef eitthvað kemur upp á. Já, já. Bílstjórinn minn, ég held að hann hafi rekist aðeins utan í gyðingastaur hérna í innkeyslunni. Ok. Þeir eru tryggð fyrir því? Nei. Ekki? Nei, eru þið ekki tryggð fyrir því? Já, ég ekki viss hann hafi farið utan í hann. Ég held að þetta kannski verða vitleysa hjá mér. Ég orðin svo þreyttur að halda í hann. Í alvöru? Já. Er þetta ekki að verða komið bara ágætt? Nei, við erum eiginlega bara nýlega af stað. Já, er það? Já. Við erum svona... Ég séum alltaf húsið. Allt í lagi? Já. Það held ég. Ok. Er þetta eitthvað leiðilegur? Já, hann er mjög leiðilegur. Haldið bara áfram. Ok. Þetta er nú fallegt. Nú kemur ljóðskaldið fram í mér. Nú fer ég að horfa hérna lækin, skoppa, lækurinn, láréttur, lækurinn láréttur. Bíti, ó, var ég ekki með penna? Jú, ha? Lækur, lít, ég kláraði aðeins þarna, en ég, þetta, I will hold the thought, ég er orðin dálítið svangur núna, ég ætla að fá mér eitthvað að borða. Já, þeir að hafast. Já, þetta gengur vel. Þetta er miklu betra, þetta er ekkert mál. Svona, það er að venja skepnunum. Já. Hann er sterkur samt, hann rykkir í bandið. Maður er valla komin út fyrir borgarmörkin, þá er maður bara komin í hérna í bara viltustu sveit með geit. Ég get ekki hægt að vera skáld. Og talandi það, greiði fyrir greiða. Nú eru þið búin að gera mér þennan góða greiða, þó að þetta hafi ég þurft að erfiða mikið á meðan. Já, og talandi það að erfiða, hér ætli ég að gera ykkur greiða. Ný útkomin bók sem að Lárus og Þangatröllin, barnabók sem ég hef verið að skrifa og ég hef eitt gríðarlegum tíma í hana, þó að þetta hafi ekki tekið nema það byrja 2 klukkutíma, það sem við vorum að gera og hafi liðið eins og jafnvel 3 vikur, þá var ég í heilar 3 vikur að skrifa þessa bók. Hér afhendi ég hana, þetta er barnabók, það er ekki víst að þið skiljið mikið inn, ég veit ekki hvað menntastigið er hérna. En þetta er mér heiður og ánægja að afhenda þér.
Ísland verður seint þekkt fyrir menningu sína og listir, en hefur þó getið af sér nokkra merkilega rithöfunda. Gunnar Gunnarsson, Ólaf Jóhann Ólafsson, já, mér dettur endar enga fleiri í hug, nema mögulega þann fyrsta. Í leit okkar að menningu utan höfuðborgarsvæðisins erum við komin hingað heldur betur á menningarstað Reykholt. Og hver á heima hér? Ekki Orri, ekki Skorri, heldur Sturluson Snorri. Við stöndum hér undir einhverju merkilegu... Já, þetta eru svo kallaðir víðásar. Þannig að þegar við förum hér inn, í þetta allra heilagasta hér, þá mögum við ekki bera vopn og mögum ekki hafa neitt illt í huga. Ég nú með hættulegasta vopnið á mér. Já, þetta máttur kannski... Það penninn. Já, þetta svona eins og þegar maður fer í flugvélar, bara, þú veist, ekki hafa neitt með sem maður myndi taka með mér í flugvél. Já, ég myndi taka með í flugvél. Já, er það ekki? Jú, þá hef ég hann bara... Vá, en fallegt. Þetta sýningin Saga Snorra, með þessum áherslu á ævi hans. Hann er sá íslenski rithöfundur sem að, já, við höfum ekki heimildur eldri eða það. Jú, við höfum það náttúrulega. Hvað var þann gamall? Ari Fróði og svo framvegis fleiri sem rithöfundar á undan honum, en hann er sjálfsagt frægastur og merkastur. Já, er það ekki? Já, hvað skrifaði hann aftur? Hann skrifaði Heimskringluna. Alveg rétt? Konungasöguna. Alveg rétt? Já. Og Goðafræðina, Edduna. Edduna? Já. Einmitt. Hann bjó ekki hér, var það? Ekki hér í þessu húsi, nei. Hann bjó náttúrulega hér í Reykholti. Já, alveg rétt. Þetta er svona tilgáta. Stundum læðist að mér svo hugsun að hann hafi gert þetta til þess að sýna bæði vinum og óvinum hversu ríkur og voldugur hann var. Show off. Já. Ég hef alltaf sagt peningar kaup ekki smekk. Nei. Og það, jú, það vill Hvað brenna gera, við að þeir sem er... Menni Hollywood, eru þeir ekki... Þeir eru, jú, það new money. Ha. Það new money. Já. Goðafræðin sem að hann hefur svona haldið utanum þarna í... Já. Ertu ekki sem? Jú. Já. Þegar ég að skrifa nefnilega núna svona barnabók. Já. Ofsalega, það svona episk saga einmitt svona góð menn og meinvætti, ég var að segja, ungu drengur að leita að læri föður sínum sem hefur lent í hræðilegum hrakningum. Hver veit nema í lokin getum við aðsendir? Það er kannski bara einandar áratum. Já, það geti verið en verið. Þú ert hér að sýna mér og svo mun ég sýna þér mín verk. Nákvæmlega, já. Þetta er auðvitað ekki þín verk, en... Nei, en ég starfa hér og... Já, nákvæmlega, það er það. 29. júli árið 2000, þá kemur Haraldur Noregs konungur hingað og opnar Snorrastofu formlega með Ólafi Ragnari. Síðan kom Hákon Krónprins hingað 2004. Já, er þetta eiginlega bara frá Noregi? Já. Já. Einu sinni kom reyndar Elísabet, prinsessa frá Danmörku sem var hérna sýttir að skriða. Ég held að þú var að fara að segja drottning. Já, vá, hér er ég komin í góða stöðu. Komdu sæl. Það er eins og Shakespeare hafi skrifað þetta hérna bara. Hérna hún ætti þá. Þetta er sérstætt bókasafn og vinnu anstæð fyrir fræðimenn. Já, það er íbúð hér fyrir fræðumenn, sko, sem maður er hægt að leigja. Og, ha? Já, og þú getur sent bara tölvupóst og ferilskrá og sóttum að fá að leigja fræðumanna íbúð. Og þá fær maður íbúð? Fær maður íbúð. Og aðstöðu hér, ég sá hérna skrifborð á leiðinni. Já. Og hvað kostar? Er það, er þetta eins og bara á venjulegum leigumarkaði eða? Nei, miklu ótrúlegra. Miklu ótrúlegra? Já. Heyrðu, og hvað getum að fengja að vera í mörg ár? Já, það er nú kannski ekki svona, menn eru kannski viku, kannski mánuð eitthvað svona. Viku, já. Viku, mánuð, sumir kannski tvo mánuð, ég held að það sé nú það lengsta. Já, tveir mánuðir, það nú. Er hérna einhver sem sér matseld hérna? Það er alveg fullbúið eldhús í íbúðinni og... Er sjónvarp í íbúðinni? Já, flatskjár. Nú, flatskjár? Já. Leif mér að hugsa þetta. Já. Ég er svolítið skotin í þessu. Bara endilega, já. Já. Eigum að koma inn í kirkju? Já. Bá. Syngur þetta? Ekki mikið. En svona aðeins. Nei, vá, en falleg hljóðfæri. Já, þetta er orgel sem var gamla dómkirkju orgelið. Ha? Já. Og er sem sagt orgelið sem að Páll Ísólfsson spilaði á henni den. Vá, hver var það? Páll Ísólfsson, það var organist í Dómkirkjunnar, henni gamla. Þannig að orgelið er svolítið eins og ég, komið úr
frá höfuðborginni út í sveitina. Nákvæmlega. Og út í sveitinni þá virkar þetta einmitt sem alveg ótrúlega stórt og mikið orgel. Já. En þú hefur ekki komið í Hallgrímskirkju. Jú, það hef ég. Og þú hefur komið í Hallgrímskirkju. Já, já. Var gift í Hallgrímskirkju meira sem. Ó, til hamingju. Takk. Ég vona að það standa enn. Já, stendur enn. Já, gott. Að næsta lög þetta verður það 40 ár. Vá, varstu 13 ára? Já, mikið eftir indall. Ég var ekki bara að segja þetta til að flattera heldur, það hefði örugglega mátt af þeim tíma. Það gæti verið, já. Já, hérna hér, en gaman. Jæja, kæra Sigrún, hér hef ég þér bókað færa eftir mig. Hér höfum við Heimskringlu, hér höfum við Snorra Eddu og Þangatröllinu. Hver veit nema að Snorra stofa verði jafnvel í framtíðinni Frímannstofa. Takk. Eigum að fá okkur smá tepallega kannski? Já, komum í til. En það ekki? Já.